Hello guys. Tuchung kum 2026 alha lha 5. Date ijat re? Date 5 a patna date 7 chan. Tuni date 7 hin Pathen ni Gambih pate camp achai ni. Kho hung hitan. Tuchung inpi ten jong nomtah in lupna chang agihsah in. Pa mamang in phai. Jat khomun nom vangkho mite tuchung hapanna jal in pate camp lolhing tah in kichai in. Lai tou khoi le kani nu hin Haosapi inpi nu hi. Chilanga khoi le Phainom inpi nu hi. Na. Cha ha ban kahung chal de ta bu kani lai tou hi guys. Kum 2026 ma dinga Gambih sunga pate an kong so khomna chaina. Hane o, hane o, Gambih a pate ho. Ja um pa ngalut um ta. Vohsa. Hane, hane. Pisa ha. Vohsa. Asa. Hajilo, hajilo. Nasa chu niau bi si chu. As. Miss line, miss line. Ngal deuh a kan kap ding e chu tong. Tuchung pate camp a pate hung kalsung sese hi chu. Nang sa han he nang chu. Na bu chu na sa na lom. Ani apa? Tuina. Ha. Mukbang kan bol sa de. Gal khet thore ye. Bukung chen pat jeng a. Sabe sa la thei jong lou. Lhasetna in sang leng Gambih sunga pate ho kineppi cheh tuchung hi. Hi guys. Hi guys. Upa pu, umun nung upa pu hi. Ma hi pisa ni ham ga veu tin. Vohsa. Vohsa hi. Bongsa. Vohsa, bongsa. Mix eh. Tole saju. Mai, tu chunga cameraman dinga hung ahi e. Gambih in lakh 1 ni pi deu he. Gambih in lakh 1 ni pi deu chu. Hani ta he pa. Na du na ma. Ka ha bol. Nga pi mi ham. Ke ha mo. Same. Chi hi saju sa na. Saju sa bo. Nga he. Ni na tu na bun ni la na. Du lo. Tu ye, tu ye. Ani o ho ko. Mukbang vang ai ko. Hi hi, Khomun Nom. Like, share na bolpeh u. Khomun Nom inpi pu hi. Tuchung pate camp mo hin nasatah a. Tuchung camp a hi pan lou hin. Kipah lheh jingin. Chi hi Songgol, K Songgol inpi pu hin. Ama hi kong thum na la nei te. As, pa, nasa mong, bone langa, bone teni vang. Hai. Kani na, min na. Yo, guys. Hai, guys, kani ta he. Sabi, sabi. Lamkai pu kisel hi a. Camera na mu la jam ko hi tung. Pate, Gambih pate lamkai. Tu hi ma. Prayer pua ka nei u hin. Kal mama jing lamkai ho. La hin tui along ni, guys. One, two, three. Va kom to. Upa, Gambih sunga upa ho sese hi mo. Tuchung camp a hi upa ngap dan ho ahung tam thim kipah um lheh in, chule phainom jam tah, phainom inpi pu hi. Tuchung hi haosa jam tah tah jong hung jaopi uvin lang khan le Songgol, K Songgol inpi pu hin. Afel mama jeng hon in nang hi, kipah men hung jong. Langa hi ahile, Khomun Nom vangkho sunga dinga amel hoi pen, alop pen jong jire tante. Tuin akisa. Pa ta chu kai e, pa thing sat kai e. Pa mul jong hilou. Nidang a chu mul hin tuchung a pa nai pa ta ta chu. Sabas. Tuchung camp na jao hin nom nasa nam? Anom e, sa. Ha? Acha, acha, acha. Lolhin kisa tho na. Good. Hane vo, hane vo. Da vohsa. Da vohsa. Da malcha me. Da vohsa, da mukbang. Da mukbang. Hane mon. Mister Tumba group. Ka bol e, ka bol e. Camp sung sese hi langa ho thong pho. As bun yau bat no um ji je. Hane vo, hane vo. Hane ven lang. Sa hi upu pu. Ang hum. Se le tu chunga dinga. Kum 2026 Sangaikot Gambih pate camp a ka speaker pau hin Pathen thu ngaitah agiltah. Boi lheh jongle ama toh ngaitah a ihung pi jeh a chunga kipa thu isei uvin. Ama jal in Gambih pate jong ka phatchompi tei diu ka kinem uvin. Ama Pathen in damna pe hen lang, atohna phatthei boh hen lang. Hane vo pate ho. Ta, na ho gup thema lang nan kitum. Hane vo, hane vo. Cho hi hi ve. Tu chunga Mess Commander camp lolhing, camp lolhing tah a kichai theina mo ho jeh hin. Khomun Nom, Khomun Nom nute ho jouse chunga tu chung hi kipa thu isei uvin. Ajeh chu amahon bu le me tui tah tah eihonpi uvin. Hile. Inpipa loinu hi, chi hi. Na. Madam Nenem hi. Nu Nenem hin. Afel mama jing uvin. Tu chung Khomun Nom vangkho nute ho jouse chunga Gambih pate jouse thalheng kipa thu kan seiyin. Na mi hon na bi, na bu nong tui thei mama jingin. Nangho jong na fel thei lheh jeng uvin. Malcha me jong tui tah tah eibolpi uvin. Alu malcha me, alu irun ba. Ni va gam bita cha pa kipan nai lou dan. Chi hi nute lamkai nu hi. Tu chung. Kiphin ta. Mess la a dinga, ama hi nute lamkai. Camp sung se ja ka ho le wala ba se se do ho. Tui kai jong nom tah tah ni na. Tui nopna pen hi Alphainom Christian Church upa pu, Pa Haopu Kongchai. Ti vang a hi, guys, amel hoilou vang a hi, bol a bol thei kit. To ani na, guys. Tu chung hi Gambih upa ngap dan ho jal a hi camp lolhing tah a kichai thei hi. Pa mama jeng. Tu chung camp nom in. Tua ken bu kan ne dei tai, guys. Ka vai gei jeh le me ka chang lou di di jin. Tua hi mess ho sese mukbang phat. Han ne vo, han ne vo. Han ne uvin lang. Tu chung bu hun, mi hon ei panpi ho hi mo e. Tel thei mama in tua hi mo nom tah bon ne diu. Han ne ne uvin lang, nom tah ne uvin lang. Ita na commander pu ni phun sau ha. Mukbang hung bol o, mukbang hung bol o. Nanga hi sagol sara nei na. Thingtona kela, thingtona. Na du na. Han ne vo, han ne vo. Tui mong mong. Ye कल वाला कहाँ से मिलेगा? Malcha mi hong pa lunghel doh ta ko. Chulai hi, Sangaikot Gambih KCU lamkai pa secretary pa in hin, tu chung ama hi, lou asa tanga kipei hin ama le trail pa. Chairman pa hung lou ja boi chairman. Tua lunggel kan da de te chung kema hi, guys. Guys, ka koma tou hi, keiho Sangaikot Gambih KCU lamkai pa secretary pa hin, tu chung Gambih pate camp ka bolna uva hin, pan nasatah in alauvin, lamkai ho chunga hin kipa thu sangtah i phong uvin, tu chung hin vangset umtah in chairman pa hung thei pon hijongle, ama hung thei ta hih jongle, atohkhompi noiya secretary pa hin, treasurer pa hin, amani gunchu tah in, tou man lou, um man lou in, hinkho mang nan le, ka vet na hile, pan tho ka sah mama jeng honin, ka pahcha mama jeng honin na, hichun, tu chung kimanchah dan themkhat lunggel jong anei tei de, asei nom tei de ka tahsan in themkhat, na lunggel um le na, themkhat sei. Lunggel ti chu. Tu chung pate camp a. Pate camp a hi na. Na lunglhai nam na. Henge. Alu le ahahsatna jong um di hin na. Chua halkhat hin bul pat ta di leng na. KCU camp hi ahung lhun masang chun ka kingaito a hi ahile hin. Hichi tabang a hi lolhing dingin chun ka gingcha poi, ajeh chu ipi jeh ham ti a hi ahile. Kei gel dan a chu mi hi hung kitam lou ding ahilou a hi ahile. Program genthei tah a hung kiboipi ho hi mo se mi nga mi gup ahilou le 10, 20 ham khat hung kisuto ding ham tia chu ka gel in jongle Pathen vangbohna jal in KCU Sangaikot Gambih ho jong ahin gel khoh uvin, gel sanga member chu 50, 90 ahung kikhom doh ahile, igenthei vanga chu ilungnopna aum in ahi chun KCU pate ho jouse chunga ahung kikhom ho jouse chunga kipa thu kasei e na. Kipa me. Tu jong na panlah dan hin na. Kipa kasa mama jengin. Lamkai ho jouse. Chairman pa hung thei thei ong na. Nang le trail pan. Imacha buina imacha flop lou hela na. Adeh in, akhoneite chun kipa thu isei hon in na. Khoneinu te ho ahin, chutah le khosung mite ho panlahna jal a jong hi camp hi lolhing tah in ichai thei uvin na. Chun Gambih pate jouse thalheng in keiman lamkai ho chun kipa thu kahin sei kit in. Tua le Pathen in kho le veng jong phatthei boh hen lang na. Gambih sunga pate ho jouse Pathen in tu chunga i camp bol hi ilolhing thei cheh in ding uvin Pathen in athu phatthei boh peh hen lang na. Nge, chan chu hin tin, Gambih a KCU secretary pa chamcha alunggel ahin seina chan chu hin tin, ipi jong le aban video na ve kit taute. Kipa me na. Chukit le khat hin sei kit katin, mipi ho koma kaga sei nom chu le hiche video ve ho jouse koma kaga sei nom le. Min Zalengam vlog hi lungset tah in igam u ahin chule inampi diuva man genthei tah a YouTube hi ahin bol ahin na, hijeh chun subscribe ahilou le like, share hi ave jousen nabolpeh ute tia Pakai mina kitemnau hi kakipah e. Kipa me.